Kenapa ada orang yang tidurnya bisa sambil bunyi? Padahal dia lagi tidur kan? Kok bisa sampai bunyi gitu? Nah, jadi fenomena unik ini disebut ngorok. Ngorok ini sebenarnya suara dari jaringan tenggorokan yang ikut getar, kayak langit-langit lunak, uvula, kadang juga dari pangkal lidah. Normalnya pas tidur, otot-otot di tenggorokan itu rileks. Tapi kalau terlalu rileks, lagi capek, atau hidung mampet, jalur napasnya malah jadi sempit. Waktu udara maksa lewat situ, ini ngebuat jaringan tenggorokan ikut geter dan ngasilin suara. Makanya orang yang tidurnya telentang, lagi capek, hidungnya mampet, atau kebanyakan minum teh olong, ini bisa. Tapi orang yang nggak ngorok bukan berarti tidurnya nggak rileks. Justru dia rileksnya pas, nggak ngalangin saluran napas. Yang nggak pas itu ya cuman program